When I declare a meeting with my people to be present eNgcobo, both great and small, yintoni embi apho Nomtha? Ubuhle bamazulu nomhlaba buyabalilize unless my church come forth and show my glory among men. What pleases me the most is to come, bring me up for display. Now I called everyone, including the church, to come and pray. They undermine my command. Abanye bathi sizothandaza apho sikhoyo, yet bakhuluma amanga. I call you to pray. Niyala. Ndiyakwenza kuni njengoba ndenzayo kuVashti. But ndizawucela ke bazalwane that zi-leaders kulana abantu bayothandaza. Amen. Umntu makazenzele i-excuse yawukhona ondisendele imizwa wathi sisikali. Greetings. Do you want to become an epoxy expert where you know everything about epoxy, how to apply epoxy on the floor, or you want to style the floor at your home? Everything that you want concerning epoxy, just feel free to contact Mr. Epoxy, because in Mr. Epoxy we do training and we do sell the material. Our training is 3,850. It takes 2 days, theory and practical, and upon completion you get your certificate where you can apply everywhere you want. And we also have a stucco paint. Stucco paint is the epoxy that we apply on the wall. So even that one, we do have training. So for training is 1,500. It only takes 1 day. It is also a theory and practical. And even on that one, you also get the certificate. So, and everything that you want, whether you want material, you want training, or you want us to come and style your floor and do your floor, all kind of design, feel free to contact us on Mr. Epoxy. Our numbers are written here on the screen. Welcome once again kwikota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele, sibonge ipresence kaMoya oNgcwele, sibonge umusa nje nokugcinwa nguye kuze kufike isikhathi samanje silokhu sihlangana sizokhuluma indaba ezimnandi. Ngibingelele nje nabangcwele kwizindawo zonke. Siyanibonga nje bazalwane, kuningi enikwenzayo, isupport yokusubscribe, yokulike, ama comments amahle, ama channel partners, siyanibonga nje kakhulu nesupport yonke. Niyazazi nje ninabazalwane, ngamunye umuntu uyazazi. Siyabonga nje kakhulu ngesupport yenu. Mangabe uyaqala ukuhlangana le channel ngizothi ungashintshi ungayindawo la ekhaya ke sikhuluma indaba ezimnandi, indaba nje ayithinta umuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye. Abaningi nje already sebejabulile, bayazi ukuthi njengoba bebona vele definitely indaba zanamhlanje zizobe zimnandi kakhulu kabi. Bayasho nje bathi hayi khona umprofeti wethu, umprofeti uKhalipha. Dala bekubiza kwikota 2 Media. Sewuzofikileke, siyabonga kakhulu. Ukhona sesiNomtha. Ake sikwamukele. Amen. Yeah. Ukusithoba okukhulu ndibulisa uMoya oNgcwele okhona phakathi kwethu. Yebo. Ndibulisa uBabushabangu, ndibulisa omama, ogogo, omkhulu, abantu bonke eSouth Africa nangaphandle kweSouth Africa. Yebo. Bonke abantwana bakaNkulunkulu abakhona ababukeleyo kule channel ekora 2 Media, ndiyababulisa. Isikhathi sibe side kakhulu, umuntu busy, and ke kunabantu awathi sisikhalipha sicela ukukota 2 Media. Kaloku bazalwane, kwikota 2 Media uya xa unento yokuyokhuluma, awuvele uye nje. So nina niseloku nithanda ukunibona ndila xa sendiniqhatha nizobona uba hayi ke lo le ayitshoyo ayisiyiyo. Otherwise nami bendinikhumbule kakhulu. Yebo. Ndiyavuya khona uphinda ndibe nani kweli khaya lekora 2 Media. Ndisakholwa ndisindisiwe. Ndiyamthanda kakhulu Yesu. Amen. Cha baqinisile ngempela, nawe mawulahleka kodwa usukulahleka kakhulu. Kaloku akho nto yokukhuluma. Uzobulisa nje.
hayi ufike nje uthi bazalwane namhlanje bengizobulisa nje kuphela. hayi bazalwane kukude apha ubani zobulisa eGauteng yewa zoba ndinibona kanje nina bazalwane Yebo. Amen. Ngokuvuma kwenkosi ya kulungile. uba ndikonazi bana kabikhondo eza kuni niyabona Yebo. ndiyabulela kakhulu ngabantwana bakaNkulunkulu ngesupport yenu eziba silungisele ukubheka engcobo Yes. nenkxaso nje enenipha yona ndiyabulela bazalwane imithandazo yenu everything iyasebenza ningayeki nenze kanjalo imithandazo yenu noma ngamazwi mamibini ayasiza kakhulu. Yebo. Amen. Nkosi nisikelele. Amen. Nice. Siyabonga kakhulu. Ufikile abangamazi mhlambe nje yaqala cause kuyenzeka. Mhlambe yaqala ukuhlangana naye yambona namhlanje ngizothi mina ucheck nje prophetess Khalipha Mboneli. Uvela utype kanjalo nje. Uzowabona kukhona ama video a previous akhe lapha eletha khona nje ubufakazi kuningi ozokuthola okuyokusiza including nalokwa namhlanje okuyokusiza futhi. Ayiwanda ke namhlanje usiphathele ziphi mina ithi ngingakhulumi kakhulu kube wena ozokhuluma kakhulu. Amen. Yebo. Ya bazalwane ndiyabonga kakhulu uba silifumane lithuba after ndisuke apha ke ngoDisemba I think bengoDisemba ndizokwethula umyalezo wenkosi umthandazo wesizwe Yebo. osengcobo kwindawo ekuthiwa iSatan's Neck ebe iSatan's Neck because ngoku inkosi iyalitshintsha lo gama. Yebo. Ndizoyaleza njengommemezeli. Yebo. Ndizomemeza njengommemezeli wenkosi wesizwe sakhe ukuthi uNkulunkulu uyanifuna kwintaba yasengcobo. Enikholwa ke inkosi yazi bana wayibiza ingcobo ngoba sininzi ezindawo uvela ubona ba uSathana ihlabathi likaThixo ulenze indawo yakhe yokugeza of which ke lizawuphela lo thuba. Yebo. Sihlukene ke eneneni ke sahamba sayokufika khona hayi safika samkeleka kahle. Amen. But kunento nje inkosi ethi ndizoyidlulisa nayo emalunga nayo intaba yasengcobo kodwa ngokubhekiselele ebandleni kakhulu ngokubhekiselele kumzimba kaKristu ngokubhekiselele kumakoti wewundlu sikholwa nje sinethemba lokuthi siyahamba umyeni wethu uyawubuya uYesu sonke esikholwa kuye singumakoti wakhe. Yebo. Ya umyeni wethu ke akeneme nje ngendlela nje esenza ngayo silibandla esikakhulu. Mina ke bendingakhange ndibe nandaba mina noba babini abantu abakhona noba bangaphi ndiyavuya ukuba ndiugqithisile umyalezo. Okay. Yes. On the 12th andizibhalanga zonke ke ngokulandelelana inantsika i-dates ndivele ndayibhala yonke kuba kunzima ubamba into phinda ubambe enye xa uvele wayibamba ndivele nibhale nje zawuthi ke kwakuyi-12 uqala kwayinkosi ukhuluma 12 January. February okay. 2026. Yebo. Ndiziva ndikhathele yindlela ebesihambile neteam ukuya engcobo. Ndivuke ebuthongweni andazi noba ndivuswa yintoni but ndilele ndivuya ngenxa yempatho esifumene ebukhosini basengcobo. Ndivuke ndithethe ndithi siyabulela Nkosi uhambe nathi eziba ubutshilo ba siyawufika sewungaphambili. Ndithi ndawugqiba ndithatha ifoni yam ndiye ku WhatsApp kuba ndilindele imessage kumama wam ebendimbhalela yona. Xa ndivula ndifike kune SMSs kodwa kune SMS ethi Prophet Khalipha
Ndiyabolisa egameni likaYesu. I got your number on TikTok. Utestify, I am blessed that uThixo usasebenza ngabantu nakweli xesha. Indeed, you are a chosen one in this generation. Ndihambe ndayomamela naku-YouTube sisi. Siyabonga ne-last episode yakho ubizela abantu ngokuthunywa nguThixo eNgcobo. Siyabonga sisi, siyoba nani ngemithandazo. Inkosi nigcine, siyonikhapha nje kude kuphele lo msebenzi. Enkosi, women of God. Amen. Ndiphenduleke kodwa ndibe nawo amazwi athi siyabonga kakhulu mama. Ndawugqiba ndibeke ifoni ndalala ndisajika-jikana nobuthongo. Ndisajika-jikana nobuthongo uba andazi uba bendivuswa yini. Ndive inkosi ithetha. Ithi nomtha ndimamele. Ithi inkosi, ndive inkosi ithetha nomtha ndimamele. Ithi ubonga ntoni kule message oyibhalelweyo? Ndiphendule ndithi ndibonga uba uthi lo mama uyabonga ubana kube khona abantu abanje and bazokusithwala nangomthandazo till kudlule iprayer oko besixhasile. Ndiyayithanda loo nto nkosi mna. Cwaka inkosi. Ndilinde uba izokhuluma. Cwaka 30 minutes later ibuye. Nomtha yena njoba ethi uzokuthwala ngomthandazo uzabe ephi? Ndithi ke mna ke maybe akanamali okanye ubhizi. Nkosi, maybe ngumsebenzi. Uphendula mna ke ngoku. Ithi ke inkosi, ivele ithi inkosi, I am the King of Kings. Njengoba nditsho ke tata ndithi inkosi namaxesha okuvele ikhumshe ungayazi uba namhlanje ize ngeliphi icala. Ngelinye icala ithethe isiXhosa ongasi-understand. Ngamanye amaxesha ungayazi ubana ifuna ukubonisa uba naye ndifundile. Ithi ke apha, I am the King of Kings and the Lord of Lords. I am the one who holds everything in heaven and on earth by the word of my power. Ndimamele. I am the king over statures, over the kings, over authorities in this kingdom. Glory and riches are mine. I am your God. I reign over everything, from south to west, east and north. Ndinqwale ngentloko. I control nations, different tribes and tongues of every races, and color are under my hand. Ndihlele esihlalweni sami sobkumkani ndinqwale ke. When I declare a meeting with my people to be present eNgcobo, both great and small, yintoni embi apho nomtha? Ndiphendule ngenhliziyo ethobekile, ayikho nkosi. Ithi, because I want to display my glory, I want to demonstrate my kingship in front of kings of the earth. I reign and rule over the entire universe. So when I call a meeting, no authority must not obey my command. Ndinqwale ngentloko. Yep. I set the sun, the moon, the star, the oceans, the hills, and the mountains. I own all the cattle, all hills and silver, all gold, all mineral resources of the entire earth are mine. Nomtha, all souls are mine, utsho Yehova. All princesses and kings, all rulers and all subjects, and that's subjects are mine. Angels are my ordinary servants. The whole earth are my footstool. The entire earth is my footstool. I am everlasting King of kings and the Lord of lords.
I am the one who calls into existence those things that be not as be though they were. Hey. Amen. Amen. Andani noba uzama ukuthi ndingiloba izinto ezingekhoyo ngongathi ezingekhoyo ngongazikho. Yes. My wisdom kunzima uba bufumaneke tsho yena ngengqondo yomntu. Oh. Mna qobo lwam soze ndikhangelwe ndifumaneke ngokwasenyameni. I am immortal. I am invincible. But I am invisible but invincible. God, the only wise king. Hey, azichaza uThixo wethu. Ndavuma ngenhloko noxa amanye amagama esilungu ndingazi athetha ntoni. Akho ndlela nomtha endingazi expressa ndichaze uzuko lobukumkani bam kuni. Andaziwa ngengqondo yomntu. Your small minds cannot even comprehend the beauty and the glory of my majesty. Yo, ndiyanicunzulela nje okuthile endaziyo ningakwazi ukuthwala. Amen. But Caliper, my heart is so broken. I am amazed and disappointed yindlela enenze ngayo. Ndimamele. Amen. Ithi ke, the time King Ahasuerus wanted Vashti to just come and display her beauty as her climax of all glories of his kingdom. Kuba the most king and rich people love to show off with their wives and children. Kuba the woman is the glory of a man. Ngicela sifunde ku-Esther, u-Esther. Esther. Chapter 1. U-Esther chapter 1. Yebo. Lena ke ichapter tata bengiqala ukhe ndiyifunde nami. After inkosi ikhuluma ngalento. Yebo. Kodwa ngizawuqale ndiyenze nje ndiyithethe before ndiye kule ndaba inkosi ethetha ngayo. Okay. Ubana uKing Ahasuerus ebukhosini bakhe base India, Ethiopia. Noba bekukhona ndazi zawuthi kodwa noba bekuba khona amaxesha ukuthi afune. I think the queens azihlali njengomama notata. Thina ndithi sihlala nomama notata. Yes. Ezindlini. And the kings zona ziyahlala ebhotwe, umfazi ahlala apha ahlala khona. Kodwa kube nethuba lapho abizwayo khona umfazi ukumkanikazi, ndithi umfazi nje. Inkosikazi yayo iking. Yebo. Iqale iveza ubuhle bayo before. Ayisuke iziyele nje. Ithi xa igqiba ubheka ivele ukungena ezingubini. Ilinda ibizwe. Okay. Yebo. Ayivele nje ipheka ithini and ayipheki nokupheka ke. But ngexesha ebizwe ngalo funeka ibe available to the king. Yebo. So kube khona ithuba elinjalo ke apho Ahasuerus amema bonke abantu bana banxibe ngendlela right edinga ukubona ikumkanikazi. Amen. Uthi ke uverse 10 ku chapter 1. On the seventh day, when the heart of a king was merry with wine, he commanded Mehuman, Bizda, Abona, Bigta, Abagta, Zethar, and Kakas, 7 eunuchs, who serve in the presence of the king Ahasuerus, to bring Queen Vashti before the king, wearing her royal crown, in order to show her beauty to the people and the officials, for she was beautiful to behold. But Queen Vashti refused to come.
and the king's command brought by his Enachus. Therefore the king was furious, and his anger burned within him. So le kumkani izeleyiwani iziva imnandelwe noma kuba mnandi umuntu uxesela iwayini tata ndizange ndayisela Impela uba mnandi. ndiphosakele Ungasayiseli. ndiphosakele ya Yeah. ngoku uyacinga uba tyhini kane ndinetrophy yam endirhalela ubana bonke abantu abala bambone uVashti enxibe a royal crown in order to show her beauty kubantu and the officials. I think kokugcwele ke tata Yebo. and babonise that unonkosikazi omuhle kanjani. Amen. But Queen Vashti wala to come to the king. Yebo. His command. Uthiwa ke lento yamenza wakhathazeka. Ithi ke so the bride is the glory of her husband. Ithi ke the church indeed is the glory of Christ Jesus. Amen. Ihlazo lebandla nomtha lihlazo lam. Lento iserious kum ndaye ndinewari. Vashti nomtha disappointed the king. She was busy with herself. She forgot that she and even her guest existent is only to make the kings happy. So ubukhona bakhe uVashti etronini uyokonwabisa nje kumkani. Yes. Andiva ukuthi uVashti pha uyapheka ubeleka abantwana. Yena into wayibizelwa nje kubana amodele inkumkani yonwabe xa abantu abakhona bambone enxibe iroyal crown yakhe and nengubo yakhe yebukumkanikazi. Yebo. Uyithi ke ngoku uVashti nomtha wandisappointa. Wayidisappoint iking Yebo. ngoba wayebhizi bubuyena. uVashti walibala that ukhona walibala that she was busy with herself. Walibala that nobukho bakhe eliphaya ebukhosini Yebo. bobo kwenzani. Yayiva. Yebo. Walibala that yena ubukho bakhe nje epalace is to make the kings happy. She thought kukhona izinto angazenza apart from being available to the king for his pleasure and display. She lost a vital ministry and lost her place. Yo. Nayiva lento Yebo. ithi ke lapha ayazi ke ndiyacacisa nxa ke ndikwanguye nomshumayelanyana ya ithi ke uVashti njengoba ethathe ukuba ayodisplaya epalace walibala wade wangokwana nesibindi sokwala xa ebizwa because ulibele ubana ukhongaboni epalace. Yebo. Wabhizi izinto zakhe ezingekhoyo nazo because eyona nto abayibizelwe yena kukudisplaya. Walibala iministry yakhe yokubana abe sisibuko sekumkani. Amen. Walibala futhi ekubeni elibele yonke loo nto walahlekelwa indawo yakhe ebukumkanini. Yeah. Uthi ke my daughter, all the beauty of heaven and earth will be nothing unless my church comes forth. Ubuhle bezulu lam nomhlaba buyabalilize unless ibandla lam lize ngaphambili. Yeah. Which means siseback bazalwane. Sihlehle umva. Kanti sibubuhle bekumkani yethu. Amen. And show my glory among men. So
ubuhle bamazulu nomhlaba buyabalilize unless my church come forth and show my glory among men. What pleases me the most is to come, bring me up for display. Now I called everyone, including the church, to come and pray. They undermine my command. Especially leaders. Yebo. Ezizithi ndizithumile. Ezi ndithi ndizithumile. Zizo ezivala abantu bam bangayothandaza. Zizo ezithi ayikho lento ndivezayo ngawe. Zizo ezibhizi zifamily zazo. Azinakanga lento ndichoyo. Claiming that zibhizi ngumsebenzi wami bekhohlisana ndingachongo uba bekhohlisana uba akakhulumanga uThixo. Kuthi begcweliswe yipride bephithizela behla benyuka ukuze bazuze imali, claiming that I sent them ndibe ndingakhulumanga lizwi. Yebo. The church caliber is sleeping even today. I am longing for a man ongaza phambili amele ubukumkani bam. People abathi ndibathumile, they are busy with their self things. They are not available to serve the purpose of my heart. Amen. Niyandifeyila caliber. Ndiye ndathandaza ndaxolisa. Amen. Iphinde ithi ke ngenye imini andisakhumbula idate. Andiyibhalanga idate because uvela ubona uba ingathi uzoyilibala xa uzolibala ukukhumbula idate because ininzi into enkosi eyikhulumayo. Yebo. Ithi ke ndithi ke ndilele. I was praying not ukulala. Ithi inkosi ndithe nomntu nihambe niye entabeni yaseNgcobo ndiyakuba nani ngoba ndinibizile nonke nje. That's why ibandla ingathi alinamsebenzi walutho apha kungoba liyakhompyutha undermine lifuna ukuvela lona not mna. Abanye they are trying ukuphithizelisa because abayiva le assignment yenhliziyo yam ngesizwe seSouth Africa. Ibandla lami bekumele bana lima ngenyawo xa kuthethwa kanje, but niyakhompyutha caliber. Niyakhompyutha. Abanye bathi sizothandaza apho sikhoyo yet bakhuluma amanga. I call you to pray. Niyala ndiyakwenza kuni njengoba ndenzayo kuVashti. Ndiyokwexutha leyo crown if ndithi xa ndikhuluma ningazi uvele amazwi John 15 verse 1 to 8. Amen. Nje uverse 1 Yebo. to 8. I am the true vine and my Father is the vine dresser. Yebo. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away, and every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruit. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself, unless it abides in the vine. Neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branch, who abide in me. And I in him bears much fruit. For without me you can do nothing. Amen. If anyone does not abide in me,
he is cast out as a branch and is withered, and they gather them and throw them into the fire, and they are burned. If you abide in me, and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. Amen. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so will be my discipline. So apha kukhulunywa ngomdiliya, uthi uYesu yena ungumdiliya wenyaniso. Yebo. Uthi ke onke amasebe athwala isiqhamo uyawathena ukuze athwala Athele. isiqhamo Yebo. ngakumbi. Ukuthenwa ke ndandingakwazi kuqala until ndahlala nodaba wami umakhulu wethu udaba ukamama ewasika lama branch egwava ethi kophuma ezininzi, but wayesika kwa eze sezikhona ezilahla ngamele awulinda uqale kuvuthwe ezigwava, and then ke xa sele ke ngokungasekho zigwava asike eza zilahlayo zilahlelana. Uthi wenzela ukuthi kuphume ezinye zithwala isiqhamo ngakubi. Yebo. The Lord speak to me ke ithetha ngalento yesidiliya babushabangu Yebo. before ndidlule andimdanga namhlanje. Ithi ndingumdili, ithi yawubona nomtha umdiliya, itsho ngenye imini ikhuluma nam. Yebo. Yawubona umdiliya ungumthi ongakwaziyo ukuzimela njengomthi wegwava. Okay. Yawubona? Yebo. Umdiliya uzume uxhoma la bese uyoxhama pha, bese uyoxhoma pha, Yes. ungathi uzintamo. Uthi umdiliya vulnerable, udinga the pillars eziza kuthwala. Yes. Uthi but the pillars ezinini anikwazi ukubana nindimise ndizokwazi ubalansa abantu babone that naza igrapes. Yebo. Yandiva tata? Nguva kahle. Umthi wegrapes vulnerable, udinga uxhaswa Impela ubalance. ubalance, Yes. and xa ufakwe lamaxhayi Yebo. uyazibona igrapes ziyokozela zinkulu. Yebo. Uthi but nina abantu emele banyanixhasa ukuthi ndivele ebantwini bana nazi grapes anikho aninixhasa. Yo. That is why ndi-undermine it, because abantu emele bayanixhasa abekho. Yo. Bazimela bodwa bethi bame nam, kodwa naba ndiyeke ndipha phantsi ndinyathelwa ngabantwana, ndiyafuna ukuveza isiqhamo. Yeah. But kaloku andikwaza andibekwanga emaxhadini ukuthi ndizokwazi ke ngoku uzikhupha ezi grapes. Amen. That's why abantu bethi abandiboni. It's because nina nindivezanga, nindivezi ngale ndlela endifuna nindiveze ngayo. Yeah. Nina abantu enithi ningamasebe am. Uthi ke apha ongeke amasebe angathwala isiqhamo uyawasika. I think laa nto yenziwa phaa kuVashti, wathi uVashti esazenza bhetele Yebo. waqonda uba yabona today njengoba ndihlalisa iveki zonke enganibizi andizuya namhlanje, kanti lixesha lakhe lokubana akhathwe off for good. Wasala nehistory yokubana kwakukhona ikumkanikazi kwakuthiwa nguVashti, and isizathu esibangela uVashti ezawuxa kuchazwa ngaye Yebo. kuthiwa ayenguVashti waphumelana ebukumkanini. It's because angathobele the king. Hey. Ngiyakuzwa. It's because angathobele the only king imbiza to display ubuhle bakhe. Yo. Now ibandla liyabizwa to display ubuhle bukaKristu. Amen. Yala Eish. ayisibhizi sine conference. Yo. Hayi sinento umntanami uyogreda andizukwazi. Ya andifuna uyicacisa ngokwami kuba ndizayihlupha mna, ndizayimosha mna ngokuyiva kwami, kanti ndifuna uyithetha ngale ndlela inkosi ibiyikhuluma ngayo. Amen. Ithethe ke yathi inkosi abantu abangayibambi imithetho yam, loo nto ithi abandithandi khalipha,
kuyo yonke ke lento mntanam ndibuhlungu ngenxa yebandla lam are not united, alihlangenanga, baxalela ukuba mabahlangane. Kuba into eza kwenzeka emveni kwale mithandazo izawudinga kuphakanyiswane, kuxhaswane, njengoba ndinibizile ukudiliza esi sibingelelo nje bekumele uba umntu ngamnye uphuma eyommela ifemeli yakhe. Kodwa kukho abangayi hoyanga lento. Umsebenzi nomtha udinga uxhaso ngoba kuyosindiswa imiphefumlo efungelwe lutshaba. Kodwa liphelile lo xesha. Ndiyabakhulula abantu bam nangoku nendalo yam. Ke nake yimani ngeeposition zenu. Sanuthembiselana, yomelelani, ndiza kuba nani. Ndivuyisa ukuba kunabantu abancame konke abazimisela ukuhamba kuwo onke lamaphondo, noba nibambalwa ndobanani. Inkosi iveze omnye umbono yakhe yawukhuluma kum. I think ndandike ndakuchazela ke baba. Bazokhumbula abazalwane. Yep. Apha iphinde yawuveza again after igqibothetha lento. Yabona xa kuflikarisha into and then iphinde yeke. So apha ndiphupha ngathi ndikule ndawo endikuyo, kodwa ngapha kwendlela kunabantu abathengisayo abanye isengathi le ndawo kuse-Flagstaff xa ndiyijonga. Yeva tata. Yep. But xa usuka ngasendima kude ubheka ngase-Holy Cross kuhamba iimoto ngathi kufika imeya or kufika ipresident. Yep. Ukubone uzibukele eza movies zaseNigeria. Yeah. Ezi movies zaseNigeria, Nkosi yam le ncwadi andiyiphethanga ke manje. Ya kodwa ke ndizokhumbula izinto ezithile inkosi ekhuluma ngazo. Nihambe niye kwezinye episode bazalwane ndandikhe ndakhuluma ngayo lo mbono. Okay, yep. Yeah. Ngoku ingathi ke apha kule convo kwabantu abakhwazayo abalapha ezimotweni abathi ngexesha elithile abantu mabazilungiselele bahambe bayokufika eholweni apha ikumkani ezawube ikhona. Kuyabe kudluliswa ngezipho, kuyabe kusizwa abantu ngezinto abazenzileyo. Yep. Ngoko ke abantu mabanxibe okucikizekileyo ukuthi bahambe bayofika eholweni. Hayi ke kuyakhwazwa apha. Bendiqonda uba hayi mna andizuya lapho. Like ndibhizi. Yep. Ngoku ndisahamba ndibona lo mama eqoqa estandini sakhe. Eqoqa into zakhe. Ndiyabuza mama uyaphi? Ndibona nabantu beqoqa inkomo bezingenisa ngaphakathi kubone xa kuzondila izulu. Yes. Kuthiwa kuqoqoshwa inkomo. Ndiyabuza yebo kwenzekani kwasisiphithiphithi abantwana bayabuyiswa bangena. Ndiyabuza kanti kwenzani kantoni mama? Uthi lo mama awuvanga na ubana siyabizwe eholweni. Ingathi ke ndiqomba hayi suka bazawuyabodwa. Xa ndithi hey kuqoqwa izinto apha ndiqoma makhe ndiyokroba ekhaya but andiyazi idutywe ekufutshane kangakanani neFlagstaff into zombono. Yes. Ngoba ndizibona sendisekhaya ndiyafika ekhaya kuyaphithizelwa mama iwardrobe bazibhukuqe phantsi. Kuyanxitywa ootshepo bayanxiba obrother bam. Kuyanxitywa. Ndithi xa ndingena emnyango mama eze kum ebile emanzi andinikeze i-envelope. Ile envelope isigqeba esiphezulu. Tata ndinanzikile le ncwadi ndayishiya eMonti. Ngoku andikwazi uyifunda ngokwale ndlela inkosi eyayithetha ngayo. Yeah. Kodwa ndizawuzama ubana niyibona ngale ndlela inkosi ekhuluma ngayo.
because andikhumbuli ndiyibhala kuleni incwadi. Uyayibona tata nayo ayiserayithanga le ncwadi. So ke ingathi ke nifike umama azise le envelope emhlophe ethi isigaba esiphezulu sigqibe ekuthini wena Khalipha kungangeni mntu emnyango ungakhange uhlabele ingoma oyithandayo ngoba abantu abawukwazi ungena ungekafiki. Ngoko ke ngo7 o'clock yiba sosemnyango ngoba abantu ngo6:30 abantu babe sefuneka bangene ngaphakathi kodwa abazokwazi ungena ungahlabelanga lengoma. Yep. Engathi ngiqomba hayi man ndanayo lokho emhlophe nandiyithengele umama uSibiya emtshatweni kaLikhanyiso zawunxiba yona. Oh. Make ndiyojonga unomfundo ifriend yamba yena uyivile nalento. Ndibaleke ndinyuke xa ndifika ndidibana emnyango. Yep. Amhle. Ayibo fundi uyapi? Athi awuvanga nawo bana sibiziwe eholweni. And ke ngosendibana naye sephuma emnyango and ixesha liyalihamba. Yep. Njoba ndihamba nje ke ndihambe nesitshixo nje kubana bandifike bengekho ndifike ndizivulele. Kanti nje kusukeni kwami kusisifundi ndalahla isitshixo. Oh. Xa ndifike emnyango anasitshixo. Phinde ndijike ndidibana nendoda endenxima impahla ezimhlophe. Ithi Nomtha be careful nasi isitshixo bese ndisithatha ndivula. Ndiye straight ewardrobe yami ndifike ndivule ndithathe iloko yami emhlophe nandinxiba emtshatweni. Mandifaka ayingeni. Xa nditsala ekrazuke. Ndikhangele ezinye ilokhwe azingeni zincinci ezinye zinkulu ezinye azikhonhle for kuba lokhu ndimo ozawuqala ame ngaphambili. Abantu abazokwazi ukuvulelwa without uba mna ndibe khona and ndifuna ndinxibe kahle. Yebo. Ngelishwa ke ngoku impahla zami azihlangani khangele kwezika mama zinkulu. Sendiyalila ke ngoku yakhwazwa phandle. Nomtha Mboneli abantu sebelindele ukuthi uhlabelele ingoma yokungena ngaphakathi. Yo. Ndikhawuleze ndithatha unopitikoti kamama. Xa ndikunxibela unopitikoti nesiskipa utransparent. Ndiyavela ngoku ndize. Hey ndikhangele ndibhinqa netawuli phezulu kwale pitikoti. Ndimdaka ke ngoku andisemhlanga ndilahlekelwe nasisihlangu sami somtshato. Ena ndisithenge ngexesha ndisiya emtshatweni kaLikhanyiso. Ndilile ke ngoku ndithi ndisalila ndisacinga uba ndizawuthini kanene. Ezinye impahla zami andizazi baziphi. Kungene amadoda amathathu. But enye le ixhagiwe. Yebo. Kwenye ezingelosi wisdom no truth no wisdom. Ifike namhlanje ayihleki inikezele the envelope. Le envelope xa ndiyivula ithi you are suspended. Ngoba umsebenzi kumele bana uwenzile awenzanga. Indeke kuba ke ndingayiphethanga ngole ncwadi bazalwane. But ichaza ukuthi awubambanga umthetho okuthiwe wenze. So ke you are suspended. It means that Shabang yayiphinda lento ukuthi when inkosi ekubizile that call is South Africa. Ungayibizwe ni South Africa qomba isuka bawuzibonela. Inkosi inayo umnyumo. Okay, before that ndihlale phansi ke ndisacama ndizawuthina nene. Ndiyeva kuyahlatyelwa ingoma ngonyama kwaJuda wanqoba uSathane ngasimi ngakuwe sonqotshwa kubani. Yatsho bangena abantu kuyavuya kuyakikizela kushama khelo khala impempe kuthiwa amagubhu kuyatsho yekuba kuyangena. Yebo. Abukhona tata oye wathathwa wafakwa endaweni yami. Yo. Oye wanguye ke ngokufuneka kuba nahlabelele ingoma yokubana kungenwe ngaphakathi because mina I am suspended. Yo. Hayi ke bangena abantu ivuba kuyatsho ngaphakathi ndiqonda hayi manembathe le tyali kamama ndihambe ndiphume ndivubana ndizongenana. Mandiphuma ngaphandle ndiphuma kugcwele ngaphandle ngabantu. Yebo. They are crying. Khona nabantu abangotata.
ake mna ke sendiza ke tata kuba ndiyayazi uba mna andisazunantsika andisazungena ngaphakathi ndisuspendiwe ndiphume ndinyoshozela ndiphume xa ndiphume ndifike khomnye utata omdala nabanye abantu ndibulise bangavumi bavume ke bona lento kuthiwa kumolo uthi ngiqonda uba nawe sufike sekuvaliwe xa ndijonge emnyangweni wakhona kume indoda ende enxiba into ezimhlophe iphethe isweat yep ivale ngale sweat kodwa kuvaliwe ngaphakathi kuyadyushwa ngaphakathi tata ish kuvale kutsixiwe ngaphandle kwamiswa this angel yep so nami ndiyaqoma make ndibuze kuba mhlawumbi nami ndiyabona mosinamadendwa ngandoda bakhona ndiyabuza wena tata yeah ndiyabuza uba wena tata ungowaphi hayi mina ndikwase-Faith Mission ke nam ndibe late ibhasi wena thina singaba seziyoni sishiyekile kuye kwagcwala umlambo bachaze nabebandla lami iKholo Mission Center babegcwele bepha but bavalelwe ngaphandle yo nami ndiyaqonda uba yongandindodwanga yeah kudyushwe ngaphakathi ekuhambeni kwethuba uvuleke umnyango yep baphuma abantu babephuma abantu baphethe iibox ezinkulu ukubona tata xa kuyi Black Friday oh abantu beyothenga i-TV nentoni yebo bayasuntsa ubala abantu basmilile bonwabile impela hayi ke zithe bengekaphumi ndathi mna masambe siyocela kulaa tata asivulele noba sihleli ngasemnyango wavele waphendula utata ngathi uyasiva wathi akuvumelekanga ukubana kungena abantu ikumkani seyingaphakathi yo ngoko ke anamkelekanga hambani godukani ish salinda kabaphandle basizawubona ntoni na sibaninzi abanye bayakhala abanye bathi asinayo nemali yokujika besiyibolekile but bafike late yebo bafike umnyango sewuvaliwe hayi ke baphuma abantu besuntsa ubala apha but kanti bajonga abantu hayi bo ubani uyasela akakholwa lo unezinto azenzayo lo bekhalwa ngaye apha elalini lo bathi naye unentoni nepresent yep ingathi inhliziyo yami tata ibe buhlungu bana hayi bo ndingathi kudala ndikhonza ubani lo simaziyo uba ulala etywaleni abe nebox abe asunza uba le box yezinto ivele iphume lo tata ukhwela ihashe elimhlophe eze kum straight njengoba sibaninzi yep athi nantsoke inkinga yenu Khalipha anikwazi ukuyibiza ke bazalwane ngale ndlela inkosi eyithethe ngayo because le ncwadi ndandibhale kuyo ayikho la isemakhaya kodwa ithina ngokuthi the reason ebazawubangela uba nithi kudala nikholiwe nomtha ningangeni endaweni nami kuba niyajaja niyagweba naba undermine abantu bam abantu bam niyabajaja before nibajaje zinhliziyo zenu ezawunenza ubana senisebenzile ningakwazi ungena aba bantu babambe umthetho ukuthi makuziwe ngexesha elithile banxiba ngolhlobo baba lapha yep nina udala niyazi lento niyaziyo anikhange nibe lapha ngexesha naku ningaphandle yep inde ke tata because anikwazi ukuyichaza amen but ke yabe seyisithi inkosi yekani ukujaja abantu bam yekani ukugweba abantu bam ngoba nani izawuphulukana zizinto ngenxa yokuthi nawuthi seni-ready but ngenxa yejudgment eninayo yokuba calucalula abantu bam ningangeni embusweni wam yebo bahamba abantu ke tata besuntsa ubala bonwabile thina sagoduka mna ndasandangena endlini ndimbethe loo tawuli yam phezu kwaloo nondrokwe kamama nomama baphuma bephethe into ezimnandi apho kukhona nebrother yam endiyaziyo ubana ecaweni iya kanye ngonyaka nayiphuma iphethe yayo ipresent
andiyazi indlela kaThixo ehamba kanjani. Yebo. Hayi ke inkosi iveze lonto bese iphinda invezele omnye umbono again iphinde iflickerishe omnye umbono kwakulombono oyi1. Yebo. Njengoba ibisithi kunabantu abancame konke abazimisela ukuhamba konke lamaphondo bese ivezele imibono i2. Owesibini lombono ndibona sisendlini nizawuyikhumbula abazalwane lemibono enikhuluma ngayo endayithi ndayikhuluma ngayo kuni. Yebo. Ukuthi ndibona uround ndikuround omkhulu. Kulo round omkhulu kunomgca phakathi. Kodwa kulo mgca phakathi khona umuntu omnye umlenze wakhe ungapha omnye umlenze wakhe ungapha. Yebo. Kwecala ngapha kuvalwe ngecurtains. Ngapha kuvalwa ngecurtains. Ndibeke mina sendiyabuza. Ndiphofa ndizibuza enhlizweni ba yabona ke xa ukhuluma nenkosi awubuzi uthi usayicinga into uzama ukuyibuza bese uyifumana impendulo. Yebo. Awulindi ubede unless inkosi khona into efuna uyenze. But xa unombuzo I think inkosi yakuva spiritual bufuna ukuthini bese iyakuphendula. Yes. Kuba nisaxaka uba ngumuntu othe nalo yena lo ongcabalaze pha lendlu indle enjani nale. Ndisacinga ba ngapha kalakhe noma khontoni ngumuntu othe ndopha ndichwechwe ndiyovula pha. Xa ndivula there are things pha ingubo ezinhle ezegolide imali ezipakishiweyo isuitcase into amatye agold na brown nanjanjana akhazimlayo. Yebo. Ndingene apha ndiqonda kuba khomntu ake ndembathe ezingubo. Ndembathe ezingubo ndimbatheleni boma indifanele ndimbathile ngathi inkulu le ngathi inhle kakhulu kunaleni. Ndisembatha ndibone le mali amehlo am avele atsaleleke kule mali ndiye kule mali ndibale ndibeke ecaleni. Yeah. Ndisayibala ndibeke boba kukho enye i5 rand ezigcwele make ndiye naku i5 rand ndibale ingagcwala imali yam la. Yeah. But imali apha kuyacaca kuba yindawo yayo. Kunendawo ezininzi apha ezine. Ndithe ndisekulonto yavela inkosi. Yathi lobu buyoko yokubonayo ya repi imali yenu le imali yabo bonke abantu abandivumayo imali yawo wonke amakholwa abantu abakholelwa ugama lami. Amen. Ndithi mina ke ngoku sisokola nje imali zikhona awusiniki ngani imali isuitcase ezigcwele zezipakisho waye ungasiniki le mali ungasiniki noba zezi 5 rand uyozitshintsha ebank zawutshintsha zibe ngamaphepha. Waye ungasiniki ibese indibamba ngesandla inkosi indikhuphele ngakulamca. Ithi yambona lo muntu umephaya ithi yawe ndiyambona la muntu ithi la muntu umephaya nini abaya inhliziyo zenu zimbaxa. Yo. Enye inhliziyo yenu ingapha ngakum enye ingapha ngasezweni. Aniphelela anizanga kum naphelela. Yep. Ngoba ndawuthi uyokhumbula ndenza nje umzekelo ke tata nyani iziqola ba nyani inhliziyo zenza imbaxa. Mhlawumbe kube khona lo mfundisi othi bazalwane sizaba fasting yasentabeni. Yep. For 10 days. Lonke ibandla liyacelwa lifike khona. Uzova i-comments abazalwane. Mina ndingumuntu wenhloko andikwazi ukunyuka intaba. Mina ngo7 ufuna ndibe ndisekhaya ngoba ndizawuvalela inkomo zami. Mina anakwazi ukuya entabeni ngoba ndingumuntu othi xa kuthe kwabanda ndiphuma inyama yenkukhu. Hey. Yebo. Andiboni ebusuku xa ndiye ndathandaza kakhulu ndiyashingra ebusweni ndiphuma amagqabagqabaza
andivani noba phakathi kwabantu xa bendiphefumlela ngoba ndine-infection yasemoyeni lo ubeka isizathu sakhe hey yebo but kuthiwa kuyothandazwa ngoko ke mfundisi andizuya ku-end up ke mhlawumbi kuye abo bantu bambala yebo zonke ileaders zebandla abadikoni nabadikonikazi abavangeli nabavangelikazi bathini babika imbiba hey babika ibuso ama excuses yebo ulo uchaza uba that organizer iswekile hey ngonyaka 1994 lento kuthiwa sisikhaliphi ihamba ngebloodline ngoko ke anakwazi ukuya kulento hey kodwa kuthiwa babizwa ngubani uNkulunkulu uthi ke inhliziyo zenu zimbaxa yeah ngoko ke andikwazi ukunithemba ngabo ubutyebi ngoba ubutyebi bamandifuna ukunikeza abantu bajike balwe ngoba xa ndinijonga udathi hey ayizowish le ncwadi ibikhona ithi xa ndinijonga inhliziyo zenu azenziwanga zaqina za right for ukubana zibambe lento endinikeza yona yebo niyakulwa nina nibethane ngezimali niyakubulalana ngenxa yokubana inhliziyo zenu ngonikholwayo ziethe aziqinanga ukuthi zithathe le assignment ziyenze ndawuthi xa ndinika andikaboni udathi andikaboni umuntu already endingakwazi ukuthi xa ndimnikeza le assignment amen akwazi ukuyihandlisha ngendlela right nomntu uthi nabasebe ready bajaja aba bangekabikho ready oh ngoko anikwazi ngoba nifuna umuntu ozawufukama bonke ozobabiza bonke naba bangakho ready abenze ready yebo nina niyalwa oh yebo kukho abantu kukho apha kuna bathi thina silibandle li-right eli ayilobandle li-right ngoko nonke kum niyafana ngubana nikho ngoba kwa aba ba-right abakho right ngoba bajaji aba bangekho right ngoba niyafana ke ngoku yeah amen ngoko ke andikwazi ke mna mntanam ukuninikeza ubutyebi ndoyika izidumbu negazi lawuphalala xa ndinika ezinto sakhangela inhliziyo zenu ish yebo so kunezinto makholwa I think Nkosi ithetha nebandla ngoku yokuthi Inkosi ifuna manigqibezeleke lento ndizocacisa nibe sengiyaqeda ithi hlanganani bambanani xhasanani thandanani umoya oyingcwele eSouth Africa nomthamo buyiseleni ngokusesikweni buyiselani umoya wami oyingcwele utsho odale izulu nomhlaba amen amen so kukhona leyo nto ke bazalwane yokuthi Inkosi ayikwazi ukusinikeza into zayo thina yebo yavuma manditsho ndiyibeke ngolohlobo ndibani mane ndizicinge izinto xa Inkosi igqibozela ndithi hayibo Inkosi uthetha ukuthi ngokusenikhonze kangaka ndingangangeni embusweni wamaZulu ithi Inkosi just because of idoubt yokundidoubt uba anditshilo uthi ithi the doubt sesona sono because ilento ichaza ukuthi mina ndingothixo okanye ke ndithethe into ezingekhoyo njoba ndinguthixo ndithethe ndithi ndizawuba nani kanti ndiyaxoka ndingumuntu omane ndizilibala bana ndingubani kwamna ndithethe nje kanti loo nto andizuyenza so sowugqibile ukunithuka xa udoubt into endithe mayenziwe uyidoubt wena ungithukile ngenhlambe enkulu futhi yabo yeah andizufuna uyicacisa ngokwami ke but ndizawucela ke bazalwane that leaders kulana abantu bayothandaza amen umuntu makazenzele iexcuse yawukhona ondisendele imizwa wathi sisikhalipha ndayiva lento ikhuluma endibale endiyesaba mina ndiyi
zawuse nikele ngalonto eninikela ngani anicingi mnandi yokuzibambisa ngalento yamona yena iphuma enhlizweni yakubana akanankinga nandi etheni inkinga nje uyasabela yeah not sonke ke singama John bazalwane but sibiziwe Yeah. futhi sibizwa sonke uThixo sibize sazi sonke ilevel yethu yokholwa haleluya amen so siyabizwa ke bazalwane inkosi ikhuluma lonto ukuthi lento ibalekile when uyela eyakho family ngoba usathana usegqibile yebo ukuthi noma ningamfumenanga eSathan's neck zomchola kwenye indawo because akayenzanga lento inkosi ethi mayenziwe inkosi nisikelele yebo siyambani ke bazalwane siyani nge27 kwintaba yeSathan's neck okanye kwi intoni ibridge bathi kwaSathane yintoni la ndawo ngathi ibridge ngathi indawo eyibridge ngathi intaba ya kuthiwa kukaSathane waterfall ngathi waterfall okay libalile igama nam ya so siyothanaza ke bazalwane phaya siyile sayibona yonke lento noma ke singazibonanga iwaterfalls bathi ke ziba khona xa kunethile kodwa kuyabonakala ubana yonke la ndawo ine waterfalls and hey nizozivela phambili kunzima pha lemathumba ntaka akho lula so yebo ndicima mhlawumbe kwasawuphina inikeze enye update nokuthi nale andigqibanga ngenxa ukuthi inkosi ithethe into ezininzi ngexesha eli1 izilibale ke mna ke I think before siphinde siye kwakhona entabeni eNgcobo I will come ndizophinda ndazisa uba kwenziwa kanjani kodwa ndiyacela kule game ube nosuku obanalo lomthandazo ngayo lento ukulibale ngezinto busy zizo ukube nosuku nje lomthandazo yebo zininzi assignment ngosekhe yanikeza zona abazalwane kodwa le nam ninibona ndingathi ndehlile nje akumnandi because kuyacaca ubona uThixo uzohlangula abantu bakhe so nawe mntu kaNkuluNkulu zinikeza ithuba uthandaze ngalento because kuzohlangulwa abantu bakaNkuluNkulu asibona uSathane nangoku ebesemisa bangapha abantu abazawuhamba ngengozi eEastern Cape nani bantu base KZN senilindele lapha eEastern Cape njengoba saphumayo nathi in fact sisawuhambani sonke de siyotshona apha esitshona khona yebo haleluya amen ngoba inkosi ifuna I think inkosi ibeka ialtars kwindawo zayo yebo ngoba ithi emveni koku ikhona into ezakwenzeka iyawunceda ukuthi thina sixhasane yebo sithandane siphathane kahle yebo inkosi yoxolo insikelele amen hayi wayilethe imessage uthi kunzima kungani uthi kunzima lapha ya akusalaleki akusalaleki ya yebo hayi thina ndithi kunzima nje ndanibukeleka lo ngosasise mamele ngokuya sasisenqileni athi la tata hayi yani in fact nathi sizawuya yebo but into epha ayilula okay so ndithanda into eyi1 ke kulento uba inkosi iqale yasilwela before time yes and inkosi nento itshoyo ukuthi xa ndithe ndizoba nani ndihamba phambi kwenu yebo ithi kwelalizwe ithetha ngalo komithi ndimisa isithunywa phambi kwakho basihambe nawe sikufikise endaweni endilungisileyo so uhamba nje wena there are angels yes ezihamba nawe and lento bazalwane ayebandla elithile yabantu bakaNkuluNkulu amen sizalwe singenamabandla uyabizwa kwelo khaya lakho phuma kulo akho special invitation yakho ubizwe South Africa yonke kodwa ke amakhosi nokufuneka siye because inkosi ithi thina amakhosi
siwathathe sawa undermine kanti inkosi beke wona emhlabeni wawo. Yebo. Kamnandi sifike kumakhosi anenhliziyo zikaJesu. Hey, Kakhulu. amakhosi avela nqwala athi hey, Yebo. as long lento kaNkuluNkulu ingazusibiza imali futhi sizawuhlanguleka. Yebo. Kuba kudala abantu befika batsho sinikele bagqiba balahleke sibabone beneemoto ezinamaviri emqolo. So simprofetikazi bakandi nawe uzokwenza leyo nto apha siza kubhaqa. Yebo. Bayamkela ngobubele into kaThixo. Abanye bethi thina sikholelwa nakulento kodwa uNkulunkulu siyamazi uyakhuluma and uyayazi imeko esikuyo because kudala sithandaza ezinhlizweni zethu siyazi ubana lento iyawusinceda kanjani. Baninzi ke abazalwana abantu abasezinkingeni abangaziyo nakuleyo ndawo kuyo ongaziyo ukuthi uyawuncedakala kanjani. uThixo uyakubona. Yebo. Khona umhlabelo wasewesile uthi ezinsizini zethu iliso lakhe liyabona. Athi kwincwadi kaIsaya indlebe yakhe ayikudanga bingivi kanye nesandla sakhe asisifutshana ngibana singasindisa. Athi nje iwani into embangela bana angakwazi ukusinceda bubugwenxa bethu. Yebo. Uthi kukona kwethu okwenza ukuthi angakwazi ukusinceda. Kodwa ngoku uthi aphinda athi ngoku athi uba abantu bambathe bazithoba bafuna ubuso bam ndiyakuva mna. Yes. Niyabona bazalwane. Yebo. So siyabizwa kwintaba yaseNgcobo. Yebo. Ndonqena nobiza eligama ngoba ucacela uThixo ulicekisile. But siyabizwa eNgcobo. Yes. Inkosi nisikelele. Amen. Ndazi noba ikhona na indoda shabangu onga ngayitsho wena. Ikhona impela. Uthe wena ufuna ukumosha. Mina ngicela ukumosha. Okay, ungamosha mntaka baba. Kodwa ngeke ngimoshe. Ungamosha abantu bakaYesu Kristu. Yazi kungani ngisho kanjalo? Ukuthi angiqale futhi la especially kule channel iKota to Meet. Before ngiye khona la ngiya khona but angiqalela iKota to Meet. Abantu abafika la abantu most bathi bathunywe inkosi. Bathi inkosi ithe. Bathi inkosi ngibonisile. Kodwa when it comes to imikhuleko njengoba ufikile nje ukhuluma imikhuleko sahamba wodwa ke vele sahamba wakaNongoma angihleze ngiyibuza kungani labazalwane bebengekho le kwaNongoma obviously banama reasons abo but bonke cha ngahlupheka kakhulu and might ngiyabheka ngathi futhi kungenzeka naseNgcobo kwenzeka the very same thing. So mina my question ukuthi uma ngabe ukuthi sonke sizwa kwinkosi eyodwa njengobusho nje nawe uthunywe inkosi eyodwa nabo bathunywe inkosi eyodwa kungani singabambani bekunalawo ma questions lawo kungani singabambani sibonise nje ukuthi singabantwana bakaNkuluNkulu oyedwa makuvela oyedwa wethu ethi inkosi ithe silalele sihlole sikhuleke kungani singagijimi sonke ngangi expect ukuthi ngizobabona bonke nje well ngiyazi ke banama reasons abo. Ngithi ngifuna ukuqala la bese siphumela ngaphandle amabandla amaningi la ngihambisana nenkulumo yakho amabandla amaningi akhona ngempela futhi anama leaders abafundisi abathi babiziwe abathi uNkulunkulu wakhuluma kimi abanye bathi uNkulunkulu wavela kimi futhi ngempela abaningi bakhuluma iqiniso sibayeke nje mhlawumbe abaphuma endleleni. Kungani bengasupporti ke manje because namanje kusakhuluma inkosi bekumele ngabe nje le message igcwele emasontweni manje ngabe nje sizwa kuthiwa ibandla elithile nebandla elithile nebandla elithile bathi nje sesikhona thina sesiready but asikuboni lokho kodwa ngichazwa into eyodwa ke ukuthi uyikhothile indaba emavesini ukuthi nangu Esther encwadini kaEsther nangu lo obekuyena Uvashti yes obekufanele ukuthi uyabizwa kufanele ukuthi azomodela nje kuphela phambi kwenkosi wathi mina ngikho lapho isixwayiso ke lesi kubaphathi bamabandla ngibona ngathi kukhuzwa kakhulu abaphathi kubaphathi bamabandla isixwayiso lesibazalwane angijaji umuntu mina ngihlulela umuntu but nje ngithi ukunaba kulokho okushilo isixwayiso kulesi labantu laba esibaholayo emabandleni
akusibona bethu abakaNkuluNkulu if siyabavimba laba bantu ngempela soyithola sisenkingeni nencwadi kaJohn 15 bayayazi futhi abafundisi ngiyakujabulela lokho soyithola sisenkingeni sibamba abantu bakaNkuluNkulu mina nje I can confirm impela nje ngikusho futhi ngingasabi ukuthi usisinomtha njengoba la ngimbiza kanjalo umprofeti wethu sonke uthunywe uNkulunkulu akazizelanga akazanga futhi ngoba nje mhlambe efuna ukuvela emakhamereni uthonyiwe ngiyakuconfirma lokho ngiyazi khona abakudawuthayo lokho bagcine sebekufaka nasebandleni kubantwana bakaNkulunkulu abafuna ukuza bezwe siyabizwa uyichazile mina nje sengithi ukuthi ngidluleke lapho ngizothi nje mina siyacelwa ngiyanxusa nje bazalwane asiyene ngobuningi bese ngidlula ke size kule ndaba leyo ukuthi njengoba nje sicelwa ukuthi sihambeni selapha yasiyo emkhulekweni umnikelo bazalwane uyafuneka angiqale ngokubonga kulaba sebenikelile bazalwane siyabonga so far bakhona nje abazalwane abavelile banikela inkosi ayinibusise nikhombisa izinhliziyo zokuthi niyafuna lento ukuyibona yenzeka but asikakayike kude kakhulu cha nje impela kusashoda kakhulu iminikelo this time around mangibheka kufane na last year abazalwane baphuma kakhulu this year cha bazalwane asikakaphumi angifuni uqamba amanga uma ngabe ninganikeli ngeke yenzeke le yankonzo kunikelelwanike ukuthi kube because sobe sibaningi ukuthi kukwazi ukuthi kube ne stage futhi kube nama mic kube ne sound ukuze wena ozobule emumva ungathi usisinomtha ngamuzwe ekhuluma ngambona ngimzwanga umprofeti uKhalipha ngambona ele phambili angazi nokuthi wayethini ukuze nje sokwazi ukuthi sizwane kube neorder kube nama ambulance ayaqashwe kube nama toilet aqashwayo kuningi okufuna amafunds ukuze konke lokho ukuthi kwenzeke mina ngiyacela nje bazalwane onakho makakhiphe bese ngithi ngiyakusuggesta ke lokho but it's up to nina bazalwane lokho ngiyakusuggesta nje ukuthi bekunganjani kumuntu othi ayi mina anginakho ukube benginakho bengawukhipha noma 300 noma 5 noma 1000 uma ngabe ungakhona ukukhipha 100 rand mina ngiyacela nje umzalwane nomzalwane othi anginakho just ukhipha 100 rand once i27 April vele seyifikile just once not ukuthi manje ngoMarch nango April once nje wena othi anginakho ngikhuluma ngomuntu othi anginakho once wakhipha lo 100 rand wena wazi ukuthi usuyigezile yakhe inhliziyo nomunye because into engiyinothisayo ungathi abazalwane bathi hayi ngiyazi abazalwane bayakhipha so ngeke ngikhiphe mina because bayakhipha nomunye nabanye abazalwane bathi nami ngeke ngikhiphe ngoba abazalwane bayakhipha ekugcineni gcina ngakhipha ngamuntu gcina futhi yabona sisalele emuva so nje vele uthi nje angikhiphe noma 100 rand bese kuthi wena onakho lokho inkosi ezobe kubeke kuwena ukhiphe awenzeli thina ngiyakujabulela nje lokho ukuthi sibizwa inkosi awenzeli thina futhi ke last time ibank account ibeyisegameni lami mhlawumbe uma ngabe usaba lokho ukuthi ayiyafana le mali yakumuntu oyedwa this time around iaccount ivuliwe ke ayikho egameni lomuntu oyedwa imonitorwa abantu abawu3 which is good ngeke uzosaba ukuthi angikhululekile ngeaccount esomuntu oyedwa so imonitorwa nje abantu abawu3 okukhomba khona ukuthi siyakufuna lokhu kwenzeke but ngokubambisana kwethu omunye nomunye lapho ukhona masingabambisana kulo msebenzi khona inkosi ekwenzayo ngeke sazi manje but uma singake nje siobheke singasabi sibe nefaith singadoubt emva kwesikhathi so wabona ama result alokho yilokho nje mina ebengikusuggesta ama details ngizowafaka azoba khona la escreenini na kwi description futhi ama details ebank azoba khona bengithi ngi-add nje that part yokuthi bafundisi ngiyanicela badedeleni abantwana bakaNkuluNkulu uthunywe nguNkulunkulu I can confirm lokho kukhona lento ikhuluma ke baba yebo khona enye inkonzo ebekhenda yakho I won't mention it ayike kuyahlanjulukwa ke pha umuntu uyatsho yebo aye kuma umfundisi wayendinento ethile
I think uyile ke umamfundisi eyiya kuye mina ke beningabaqhela ngabantu baba Yes. nyani ke beza I think abantu abaze kuma by 7 bethetha the same thing. Okay. Ndingelo abantu manje mina tata ndiwasaba ukukhuluma nabantu. Yeah. Nginganiboni ndisimile ndabesaba abantu. Like singancokola but ziyaziphela indaba ningazi ba zoba sathini ke ngoku. Yeah. So andimazi ba mhlawumbi at least mhlawumbi if kuthiwa uzochaza inkinga yakhe ndiyakwazi ke ngokumamela and then I pray. Okay. Ngoku xa ufuna sincokolile inveni nganwani qala ngaphi mina xa ngincokolayo. Yebo. Mani besithi siyacela sesikhalipha sicela ukukhuluma nawe. Mani ndithi hayi ngomso. Ndiyaqomba insuku ziyahamba sabulawude liphela ithuba wethu ngiyesaba. Hayi omnye bavele xa babona baya masimbambe ngoku sathi okuyaphunywa enkonzweni. Okay. Ndibaleke ndihambe ndekwenye indawo endifika ndihlale kuyo pha ndizimele ndodwa pha ndithethe ndodwa ndizama ukwetyisa ezinto esititshwa zona lapha ezinto ezibalekile setyisi zithethwayo apha. Yebo. Yini zathe golokotsho bathi gqi befolile. Athi koqala mna athi lo mama koqala mna athi hayi thina sawulinda phi yo wena sinyangathuba elide nje abantu bonke bobayi7 bazothetha. Ndibamba ifoni ntona bayazi ba ifoni ayina network lapha andinawuphosa ndithi ndiyafowunelwa hayi ke hayi sisi sikhalipha khontembi nizohlambuluka. Okay. Nizohlambulukiswa into ukuthi ndakubona kodwa to media. Ndeva kubiza abantu uzaba khona into eziphumayo. Yebo. Ezitshoyo ukuthi ayilunganga lento. Most yabantu abaninzi bendawo yami basitotshwa ndim ngenxa yoba ndayiva imessage yayiphuma kusithiwa uyosacrifice abantu. Nami ndizoxolisa hayi ndathi ndiyaxolela manje hayi noma 7 abantu bethetha the same thing. Miye nami ufuna ukuza ndathi uyafuna nofelwa ifamily yonke okanye ufuna sishiyeke singena unganilanda ekhaya uthi manje uzothatha lapho ugqiba wami uyofuna ofela ngapha kwaNongoma ngenxa yentombazana nje ongayaziyo. Umyeni wami warhoxa ke nomnye uthi ekhaya sasesiqeshe imoto. Yebo. Kodwa ebandleleni kodwa singalinge siyenze le nto leyo ndizohlambuluka. Into nasi sikhalipha ngoxa sendikubona apha endlini kaMfundisi wethu. Ayinomfundisi wethu yamazi. Angeke umfundisi wethu approve into bobe lapha kanti awusetyenziswa nguThixo. Ndizoxolisa. Hayi ke ndiyayiqoma ndiyayihleka ke lena hayi bese ndiyazi hayi ndiyanixolela abantu benkosi. Yebo. I think nxa sendibuyile kuphinde kube khona uthi ucela ukukhuluma nami ku WhatsApp. Atsho kuba naye bana khona umfundisi othile. Niyamazi ke bazalwa lo mfundisi andizombiza. Yebo. Watsho baningayi pha kulo classes la ntombazana lelizwe la ntombi. La ntombi le ningalingi intombi kaSathane le. Mna ndimlowo intombi kaSathane. Ndiyaqonda abantu babebhidekile bazalwa azange yabakhona into enje nami yayinibhidile before and inkosi nayibuza imibuzo. Yebo. Iyaqala ukwenzeka mhlawumbe ayiqala ukwenzeka ngokwenzeka kwayo but mhlawumbe ibisenzeka ngokuba kubizwa abantu abangotata. Into na uNkulunkulu ubiza abantu ngendlela yabo. So ningabhidiseki bantwana benkosi futhi siyanixolela siyayazi nathi sasibhidisekile ukuyixelwa kwethu inkosi nani ngingabhidiseki nani nathi siqala ukubhidiseka into oba kuthiwa kubizwa iSouth Africa ngazange seva kubizwa South Africa even noba kuthiwa sibiza iSouth Africa izokwamkela imali endaweni eyi1 asikaze seva baba kuthiwa uTata Ramaphosa ebabiza abantu uthi umuntu ngayemazi okwamkela imiliyoni ekhaya lakhe ngoku sebebizela umthandazo. Yebo. Nizoncedisa kulento ukuthi siyabulela bazalwane ngomnikelo wenu. Futhi ke siyacela siphinde sinikele nerand nje yakhe 2 rand yonela iyawudibana namanye amashumi. Khona omnye umntana apha uthi unganikezi osheleni unikeza amashumi. Yebo. Amashumi wenu siyawamkela. Yebo. Ikhona ke ilento imfihlelo ekunikeleni andifuni ninikele. Ngoba ndithetha kodwa ndiyibone kum lento. Yebo. Njoba nindazi bazalana inkosi yandiyekisa esikoleni ndisafunda ndandifuna ukuba
ndibe ngumsasaza nandifuna ukuba inesi zazininzi into endandifuna ukuba zizo yathi inkosi nowawuzukwazi ndiyakuthuma ngokwezi ndawo endihambe ndisiya kuzo ndifuna ukwenza imizekelo nje imbalwa iziqonda uba umnikelo ubalulekile yebo ndithetha ngam ndihambile ndisabheke lapha eStrand kunebandla inkosi yalizungulayo eStrand endimane ndisiya kulo qho kakuba yipasika yebo koba buDelihlazo eStrand babengani-understand ke tata nabo besithi ngumntana otheni lo oyosoloku esishawuti emncinci ndandimncinci ke ngoko kodwa ke ndandiphansi kwesandla sikadamci ndandithethe ndinqanqa ecaleni kadamci so babengakwazi nokuba bandishawuti ndakhula ke ndabamdala abanye sasinabo kabasekho so sebeyandithanda komamdeli notadeli nomama usiyeye xa ndifikile phaa yebo ndiphiwe ke umphako uba uhambe kakuhle siyabulela lo mphako ke kule game uyi-1.5 ndithengelwe nemiphako ethile nezinye izinto kodwa imali esesandleni elapha kum esandleni 1500 njengoba ndiyokhwela nje phaya egaraji ndiyabala umntanam zamthengela zambhatalela esikolweni ndithengeleni ndichebe ingca okay ndingene futhi nonwabile uyandiva yebo xa ndingene ebhasini yam bhabhayise ngutata uDeli ngihambe khona lo mfana ohleli ngapha kwam yes usewalisizana but ndiqonda uba ayisuka nobulisizana ngalisizela namna like andingeni ndawo uhamba indlela yakhe nam ndihamba indlela yes fine sithi sisahamba yabona tata xa kuhlikwayo xa kwehlikwayo kuyothengwa yebo ndinazo ichips apha ndithanda ifish ke mna ke la fish inkulu ndinayo ndiyifakelwe apha yebo ndingayivuli ngoba izohamba isonakala yafaka ezi-icini uba ingonakali andithi ibhasi ibashushu ngoba andifuni ivula ke le fish andiyothenga ichips andinayo nemali yes puru kutsho ndiyothenga ndibuye ndithenge ichips esiteers ndibuye ndihlale phantsi ndithenge neechips ezisezipakethini qomba yabona ndime kahle ndahamba ndihambe ndohamba and akho mntu endaziyo mani apha yeah andoyiki umuntu ngamnye uzithengela into yakhe ebhasini yayibona laa nto yebo ivele ke inkosi ithi yipha lo mfana ezichips ndithi ezi chips ngizozithenga zishushu ndizawuzinikeza umuntu ngoku hayi inkosi ngeke yena lo muntu ngowaphi ayithuli inkosi yebo hayi ndihambe mna ke inkosi ke yathethe kuba buhlungu endlini qoma ayisuka mandisuka kule ndawo yakhe lo bhuti undenzela usizi mandiyohlala phaa ngaphambili okay ndisuke ithi inkosi mphe ezi chips umqhekezele napha efishini yho hayi ndiqoma mandiyeke kuye uyomnikeza ezi fish ndimqhekezele ndimnike neechips zam yebo bayokhumbula omama uDeli ndandikhala kwi-status uba ifish yam uthe ndiyipha abantu hayi ke ndimnike abonge shem lo bhuti uphethe ubhakanyana nje ngumntu otheni osuke eKapa ophethe ubhaka okay qoma -1 problem yebo ndimnikezela ichips ndamnikeza xa ndihlala phansi ithi inkosi ungamcunzuleli noba yi-300 njengoba akanayo imali yokuhamba akazazi nobuya ndithi kanti inkosi lo muntu uze kum lo why yeah why ngoku uzocunzulwa kule mali yam konzoselelwe 1.2 le mali kanti le mali ndiyibalile le mali yebo inkosi mnike yathula ke inkosi mani ikhumbuza nje mnike hey asuka ngesivunguvane kuya kuye ndafika ndamnika le mali hayi ke qoma ndiyakhathazeka ndithe ndisathi -1 problem kule bus yathi inkosi usiphumeza kanakudla khawumthumelele i-500 yini kule mali yam hayi ndatsho isikhalo ngoku ndihlela ecaleni kwalo sindalila yini sisi
hey nqoma ndonqena nokuthi ubana ndonqena unikele ndithi kuthiwa umntana makakho right akaphila kuthiwa thula sisithula uzobenza angaphili kakhulu umthetho wakhe akakuphilanga ndithi hayi uba nayo nje loo nto kuthiwa akaphilanga kakhulu ngoku ithule nje inkosi ithi thumelela usiphumezi and usimezi uyayiva xa inkosi ikhulume nam okay asoze umva usimezi ithi sisingicela imali unless acela idatha ke but soza ba nobudingani soze umva ithi sisi ndidinga ntoni uyathula uthi ndiyathandaza ngelo xesha sisi ithi thumela lo myalezo ebantwini abanemali ndibe nemali Yey ndilile apha nqoma haya nikwazi ukunikeza ngosenikeze nge300 sekusho ke 1.2 uyeke lebe ndifakele abanye banifakele kodwa lena enesindo esesandleni yaphela ngoku yebo yey ndilile apha ndide ndibe nenhloko inkosi imani ithuli vele ithi mnike mthumelele akana kudla mthumelele le mali yebo mthumelele hey zapheli hours manje ndilala ndivuswe inkosi ithi mthumelele thumelela usiphumeze imali yebo hey ndavele ndathi amthumelela simeze iaccount yakho number yakho iseyileya wathi yasho ntwana sekuyileyo nto iyo athi sengicumezele wena uyehofa iyo nto bayitshintshi kwayona thumela kuyo agqiba hle nqoma yelo mntana akasahleka nisakhathazeka nga simoshakela ibudget zami apha ngimthumelele hayi emveni konke kuba tyhi ndine peace of mind ngilale xa sijonga ko Plettenberg Bay yebo andithi ifona manje ndicima kuba ndibetha ngale nto charge sebhasini ndicela komnye umbhuti bandichargisela ifuthi andichargisele ubhuti waba ndimbalekile ke lo wayena kuba ndobaleka kuba inkosi iphinde ithi mnikeze ibahla ngoku yeah bona athi kuzoqhubeka hayi iqonda okay fine baleke kulwabhuti yebo ndithi xa ndivula ifoni yami yo engaki imali 15,000 yo hey ndingavuyi ndime ngenyawo ebhasini bathi abantu yintoni umntana uphilile ndithi ke mna ke yeah ndithi ndicinga uba kanene bengixokile ndithi ewe bathi ungcono ebona ndiyaxoka again yes xa ndihlala phansi xoma hey andibone reference yalo muntu ithi inkosi yabona ke ngena izizityebi nomtha if benivulela lento enencane ndizoke anikwazi ugalela kwibhanki zeni ngoba sigcwele nibekele iminyaka ezayo nibekele iCovid nibekele izinto ngoku iyo lento niyigcina imali de ungangena imali nje ningazivela phi because nigcwele nimanisithi hayi ndizayibekela umntana wami esikolweni hayi ngizoyithini hayi ngizolena yena ngoku anikwazi ugalela endaweni egcweleyo ndiyayazi ke bazalwane bana kugcwele phungulane yebo another thing ndihleli nomama yebo mama mkuyandazi umama sele understand as atyo nomtha ungumuntu okholo wena uyathunga kumama so uyathunga ke la athunge ndithi ke mna ke yazi kuleyo veki ke ndandithengele abantwana abazo orphans but kabazali babo nkosi yami babathatha into ensonto abathengela ilokho intonto ngoku iphelile ngole mali ndibalisela umama ndithi yo mama ayishem ndibawela i10,000 namhlanje imali yami iphelile ahleka umama athi yo hayi ke wena ngumuntu wokuthetha izinto zenzeke mntana yebo beka phi ifoni uyathunga ke hayi ke siyathi uyathunga ndlela lapha ecaleni ibhedi nange ndiyamncokolela into zamba kwathini sakuphele ne10 minutes athi ifoni qinqi 10,000 from Pinkett Mnqibisa kwaseMonti usekhona nango xhuma ndibamba ifoni uma uyayibamba ngapha nomtha yiyo i10,000 ndiba masapa yesaqhwithana ngayo wathi yabona ke nomtha and then inkosi ikhuluma nami ithi nomtha ndidinga ukunikeza imali bathi imali nizigodlile nini nivalile as 2 rand xa ukhupha 2 rand ndifaka i200 hey bakithi ndifaka ongaphezulu yebo so ndifuna ukuthi noba indaba yomnikela unisanikelanga kwi-quarter to media okanye
nikela lapho khona Yes. nikela kulo muntu okay kanihlika ke ngokulo bhuti azobulisa azobulela lo bhuti ndiqonda uba ndinayo nento ekhathazekile uba uzitye wazigqiba zonke into bendimnika zona lo bhuti sebuzitye zonke sedazobonga nje adabonge zitye zonke into zami Yeah. athi uyabulela ucela nenamba yami hayi ndimnike Yeah. ndithaba ngaphakathi uhlutha apho ukhoyo izinto zami hayi ke ndimnike inamba yami azame shem ukubana ndithathe akayi ndingayithathi mina ndiqonda uba ndiyakhathazeka le mali phelile le Oh. phofu uyithathe before ndingenelwe yilaa mali Yes. so hayi ke azi ke kumshemeza obhabhayisa uhlika kwindawo yokuthiwa eDurban ePine Town khona isinansikapha ngasegarage so uzohlika khona ke Yebo. so axehlika azogqitha kumabonga athi ngiyabonga sisi yazi njengomana ngihamba nje ndibaleke andibonisa isithombe ndibaleke le family yami ibulewe ndiqonda uba ayisuka noba ngutsotsi Oh ndithi okay bye bye ababayise qalile emveni kwexesha na elide 2 weeks nalibala nalonto futhi ngisenemali kalongo Yeah. imali yami ingenile Yebo. afone sister unjani sister wasebhasini kunjani ndiyaphila we bhuti kunjani ndiyaphila ndingula bhuti wawumphe imali uyazi sisi achekhala ke ngoku yazi wangisiza kakhulu umakhulu wami ndibaleke endaweni apho umakhulu wami batshiswe khona no sister wami nabantwana bakhe abathathu kuba kuthi umakhulu wami uyathakatha Yo. so ndibaleke nezimpahla because ndibaleke nalobhaka ngoba andinayo enye impahla itshisiwe umzi wasekhaya besino 5 room so ndibaleke lapha eThekwini kuba ndicinga at least xa ndisuka ngase Cape Town ngeke bade bandazi bantu izotshona lapha kwale mali lena ndikhwele ngayo ibiyimali yokubhatalela abantwana besister yami aba baswelekileyo Yo. so bafuna lonke ilungu onke amalungu alomza sweleke because bathi sibulala abantu ala 300 yakho ndikwazile uhlala phansi kweblorho ndafesa ndafumana umsebenzi ngoko ndifumene umkhukhu ndakwazi uthenga isibane noko kuyazameka ngiyabonga sisi ndizawuthi xa ndinemali mphinde ndikuphe yo inhliziyo yami andalila ndisalila ithi ngosukhalela ntoni ngoba wawungafuni eminye iminikelo endithi nikela ngayo iminikelo yokusiza xa usiva banikela nikela Yebo. lento yokunikela ke ndiyibona pha kusiphumeze usimeze ngexesha bephangela ububona ngemali bedabuza ulime into ndate apho kuwe mama ayikabethi 20 ndithi ayikabethi ndiyabona usimeze usathe xwaka uzawuphuya imali ngusimeze agqiba athi cwaka awuphinda uvela nge20 because yamazi usimeze awumphi imali Okay. ube ngumuntu nje osicingayo usiphumeze ungumuntu othi xa nemali aphise ngayo uthi ke ngoxa ndithanda nzithi inkosi ezam mali zami bendiphisa ngazo ndicela zibuye inkosi manje ndizozibiza namali ngo Yeah. xa inkosi ithi kuyabona ke nikezela ngalamali so ndifuna ukuthi umnikelo nje unganikelanga kwiKota to Media uwazi bana uvula iminyango Impela. kunamaxesha uvubana ufune kunikele emntwini ombona ngendlela sukuyiziba lanto because inkosi ifuna ukukublessa ifuna ukukublessa angisathethe lena ke mina sentethela ukuthi impilo yakho mayibe kukunikela ukwenze kubana inkosi izomana ukugalela igale ngose ndiyane ninikele ngoba inkosi ayichongo ndibona kugaleleka because inkosi ithanda galeli mina isityene esicweleyo Yeah. andigaleli so masinikeleni bazalwane sinikele emakhayeni wethu sinikele komeza bethu okudla sokuchitha ukudla kuse umakhelwane umbizi noba mhlamba ukusanga umbizi uthi makhelwane isa sizodla enze kuba uyazi bama sokudla unikela ngenhliziyo yakhe echwayitileyo uNkulunkulu uwengeza kakhulu uyambona la kumntana emane ecela ima 2 rand khawumbize wethu uthi khawutshayele nansi yathi atshayele yathi uphungule umnike uNkulunkulu uza kwandisela Qiniso. inkosi ensikelele senthetha lonto nje ukuthi nasecaweni sukumyeka umuntu enesihlangu esikhamisileyo zizithathwe zakho esendlini
zizithathwe zakho zininzi kanti ke niphunguleni iwardrobe niyonikeza abantu kwabafuna ukubheka engcobo abanazibhatyi bamanonikela ngazo ecaweni amanonikeza ngezompahla bethuna abantu bembatha uNkulunkulu uzoninikeza umuntu ozathi ufuna utshintsha kanjani iwardrobe yakho mama ubani ngenxa yoba wena wenze ubuntu bokunikela bokunikela komnye umuntu inkosi enisikelele bazama masinikele nangexesha lethu ixesha lakho uhamba kuyophuma lapha uyabona apha kho right kuhamba uyotshayela kulamncokolo uthini uthi ukuthandaza emveni koko umnikelo yona nto yabale yona precious gift eyasenza sibe sikulenda usikuyo ukuthi uNkulunkulu athi ngeyona nto ebalulekileyo manzi andizuthi yinto ke uYesu because wasacrifice ngonyana wakhe okuphela kwakhe wanikela ngayo ukuze thina sizuze ukuphila sesikwazi ukuthi nje nisindisiwe ndamamkela uYesu ndasiyeka isono kwanikelwa ngumntana womuntu yebo kwanikelwa futhi kwanganikelwanga ufosiwe njengoba mina bendiforswa nje yaba luthando wathanda abantu wabona xa ndibathanda nikwazi ubathanda nje yakuthanda babushabanga but there's nothing wabona xa ndibathanda manikele ngento ukuze babe nobomi obungunaphakade nawe ke khawujonga apha komakhelwane ecaweni yakho kwindawo zonke sukuyivele nibana uma unxiba ilokhwe ezinhle zodwa lo engenayo nenye inxiba ilokhwe enye ungayenzi leyo nto ungayenzi lonto amonikela amonikeza umuntu ezihlangu ungasazi ngakulinganiyo mazingalindi udade wenu wakhona abazidingayo ecaweni le bhatyi yakushiyayo yithatha uyisepha komnye umuntu haye bandleni lami ekholo unento ekuthiwa zi-missionaries umama wayeqoqa kwanto yethu uqoma matata lenu usayithanda umbona ifaka no problem hayi biyaphi mama lento ndiyanazo ezinto eMozambique abantu pha eMozambique abanazi impahla eZimbabwe tontoni akathandisi kuwe uhlala ungenayo uqomba uyakhala uzawusuke uve ngomuntu esithi yewethu ntombi uze ufika apha kokusekho sales house edutywa uzukuza apha sales house kende ukuthengela ilokhwe akuthengela ilokhwe ezinhle ngaphezulu kweziya ziqoqwe ngumama uNkulunkulu akagaleli bazalwana apha ekugcwele khona khuphezo zinto kulo wardrobe uyonikeza abantu yebo ndiyalithanda ke because nisikele nalo rand yakho izawusebenza nalo tyiwa yomgalelo ndiyazi uba kukho abantu bebegalelile awuyahambisi kuba uthi ulinde uba khawunikeze umakhelwane ityiwa amen Thixo azokunikeza intyiwe ngaphezulu kwalo tyiwa amen inkosi enisikelele kulungile akunankinga uNkulunkulu uzovula amazulu akhe asinike imali yebo mina ndinento ethi yazi mina tata ndiba nento ethi uNkulunkulu mekhuluma into une provision amen but nje lento yokunikela I think indlela yobana uthi xa afuna ukubless abantu okanye bayayiva nabantu lento ayikhulumayo otherwise uthi xa unezitores zemali inkulu imali esayinikezwa uNkulunkulu for umsebenzi because zembini ezinantsika ezi provinces sazambili kwezi ziseleyo ziyi7 sawuthini sikholwa kuNkulunkulu wethu esibiza into ezingekhoyo ngongazikho unemali yethu but ke asizobavalela abantwana bakaNkulunkulu yayivele kwakubo lonto but mina ndikholwa kuNkulunkulu unemali lwababa yonke unemali enkulu noba angayinethisa noba angayenza njani angayenza that is why ningasoze nindiveni sithi andinanto ntoni ngoba ndikholwa kuye yazi xa kubizile awungqibi uyaziveza kwathi mntanami ungawamba uthuka abantu sinenkinga ngokusithi xa sesibona abantu benganikela mina andilali ndithandaza ngani anindinika imali ntoni hayi ayobudyuthi yabo ngubani lokubizileyo iyakulokubizile ukhona okubizileyo futhi le provision nakho so yilento mina ndivele ndikhole ukuthi uThixo namandla onke ondithumile ndithi Nkosi ngeke uyenze lonto ukuthi undithume ebantwini kanti awunayo iprovision uzawuchukumisa noba nguSere Ramaphosa khuphe enye imillion
kwezamali ezikuye azigcine phaya kuyothandazwa kuba onke amadolo tata azogoba Yebo. uThixo wethu mina andoyika ndesabi uba ibangakho sizawuya sawukhangeleza amayike zikhwazayo into esoyenza sizothandaza into esiyoyenza Amen. sizothandaza so kubazalwane ningabi ngathi lento yanyanzela uThixo wethu nayo imali uzosinikeza imali but siyacela nje lonto untanayo Yebo. aphose sivivaneni Yebo. inkosi ensikele siyanithanda ke Hayi ngempela futhi. ngizofuna ndinibone bazalwane sanunithumela apha kaloku apha ndiza xa ninento kaNkulunkulu njengoba sendifikile la Amen. ngoku nendithi xa ndibulisa sesikhalipha unjani ndiyaphila hamba uye kodwa thumbi izipho zenu Yebo. bethu nakhona umakhulu wami ondiphe isipho apha iqethu encane yomntwana athe Yebo. ufuna uyibona ndiyithwele apha ayindoneli gogo laqhiya undithumeleleyo kodwa uzayibona ngenye imini ndiyilungisile izipho zenu bazalwane uthando lwenu mithandazo yenu kuyacaca ukuthi bakhona abantu abanathi kuleyo mthandazo nabangenathi mababe nathi ngoba into kaThixo le akuyobulawa umuntu kuyothandazwa kuThixo wethu Yes. inkosi nisikelele so uNkulunkulu makanincede anisikelele nisalungiselela ukuya khona entabeni yaseNgcobo Amen. amen Hayi siyabonga. Okunye nje bazalwane inkosi yenze ngamabomu kube yi27 April futhi beyazi ukuthi kukhona no Good Friday ama Easter khona lapho. Yenze nje ngamabomu so singabi nama excuses ukuthi ukuthi ngoba kwakuhama Good Friday but seyikhulunyiwe leyo bengithi nje siyidlulise. Siyabonga kakhulu ngiyacabanga this time around ama contact nomngawashiyanga. Yeah. Na indaba noba ningafona ngiwanizwa unichola bazalwane Yebo. usenzima bani basegoli ndize kuni nizanixelela ngexesha le right ukuthi ndikuphi nendawo Yebo. kodwa ndilapha eGoli sizuthandaza sizawupomoshakala into apha eGoli ndilapha eGoli Amen. kodwa ndizanixelela ngexesha le right uba ndindawona but andikazinzi ke kuba nangoku kusasa ngiyafuneka ndiphinde ndigoduke andikazinzi kodwa ndicinga phaya ngoJuly ndobe sendihleli into ezinzileyo Yebo. sizawuthandaza sithandaze ezirenkini Yes. sibe ne-half night prayer sithini sizawuthandazana bazalwane Amen. so ningakhathazeki abantu basePretoria abanifunayo ndizabe ndilapha sizawukhangela isigange sawukuthandazela kuso Yebo. ndiyanithanda Yes. kwasenisikelele Hayi. Amen. Sibonga kakhulu bazalwane. Sibona nje sikhuluma kangaka nje sihlangene ngenkosi eyodwa igama layo uJesu Kristu. Akekho omunye thina esimaziyo. Yilo nje kuphela. Yingakho ngizothi wena ongakamamukeli uJesu Kristu abe inkosi nomsindisi nawe siyakucela. Mthathe. Uzwile nje eqoqa lapho umprofeti lapha kunama fruit. Uma kodwa uthembe yena yedwa. Uthathe yena bese uvela ithembe yena yedwa. Ungami ngapha nangapha. Uvela ihlale nje kuyena. Uzobona lama fruit la akhuluma ngawo nawe uzoba netestimony kusasa. Thatha uJesu nje abe inkosi nomsindisi. Ngaphandle kukaJesu kukhona isitha. Isitha ke sikhonele nje ukweba, ukubulala nokubhubhisa. Ngeke uzuze usurvive ulapha esitheni iza kuJesu Kristu. Lokho nje mina engakusho ngiyathemba vele namazwi akho ugcina sewashilo ngempela sinithanda ngendlela eyisimangaliso nonke emakhaya. Sibonge kakhulu. amen Amen. Ngomusa nje wenkosi uJesu Kristu nawe sesinomtha inkosi ayiqhubeka lokho ikusebenzisa. Siyabongile ufikile ukuzose revive bese ngathi sesikhohliwe ngathi yabona sesiyahlehla sesithi ngathi ayikho lento yaseNgcobo hayi khona bethuna so susirevivile manje yebo yebo nje izihlangu zenu yebo iteki zenu ya sinxibe nje ngondlela esasinxibe ngayo yes siyothandazana bazalwane ya ngoba intaba ifana naleya yakanongoma ningasokoli akunamatshe simple nje intaba very simple ukuza nje sothandaza. Sibonge kakhulu inkosi ayiqhubeke kusebenzisa. Ndiyanithanda ke kakhulu sophela sibona ninganiqhubi nizawuzizela la. Amen. Amen. Yebo ngomsa wenkosi uJesu Kristu siphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.